I want to talk about love. I want to talk about love. Любовь. Love. I love so many things. Sometimes I thought, is that normal that I love so many things? I love sunny weather, when the sun is shining outside. Everything feels different. I love the sea.
Predosjećaj pamtim, prikrivaš pitanja. Ponekad posvetom pokoravaš plimu patnje pređašnje. Ponizno primala sam pažnju paćenika. Poklon prividne prisnosti, prerušena u propadanje ponora patnje, a pamet prazna. Pa potom prodorno pevam, prestajem da priznajem puko poistovećivanje i poreklo padanja poričem. Plivam pustinjom, pa puštam se padobranom. Prodirem plavetnilom, poput pahulje plovim po papirastoj pučini. Prepešačila sam planinske predele, pa posedim na proplanku. Pogled pod prozorom podigla sam, pa ponosno prognoziram. Pogledaj pak, plima prestaje. Postoji primirje, pa posvetom prosvećujem. Prijatelji pomažu i posle privida poraza i patnje. Pobedom podelimo puteve predstojeće i proslavit ćemo ih još puno puta. Все будет хорошо. Все будет хорошо. Хорошо, Ирина. Все будет хорошо. Ты молодец, Ирина. Все будет хорошо. Все будет хорошо. Everything is gonna be okay. I came to Serbia a year and a half ago, and it's so interesting to start everything from the white page. And how important it's not to be afraid of being a stranger
in a new place. Just let go and live life. Просто жить. Просто жить свою жизнь. Now, I love the language of this new country. I love people here. I love the streets of the city. And I love the theater. I love just being in the theater. I feel like something bright lights up inside me when I'm in the theater. Я люблю театр. Я очень люблю театр. I love the energy of rehearsals, work, and fantasies. I love to explore the world, to travel. My parents taught me this. They always believed that traveling opens eyes. And I'm so thankful for that. Mama, Papa, спасибо. I love my friends. I love sunrises. I love singing. I love ice skating. I love my cats. I love drawing. I love rain. Susret zagovornika. Selektivno je sagledavao sricanje sićušnih simbola i sistematizacije sličnih. Smjenjujući stupnjeve svesti i skrivajući suprotnost stavova, stečenih snalaženjem u svom suludom svetu. A snovi su se spontano spajali u skrivenoj svesti. Stvarali su srećniji svet. Slamajući stihiju sujetne svesti. Sklop smrtonosne slutnje i strahovanja od samospoznaje. Snepirljivo skida sloj po sloj. Svako svoje srce sačuvao u sunovratu. Stani, sada, samo stranci smo. Strpi se, ali sigurno. Smislit ćemo sponu, sveže satkanu. Sva stara sećanja, samotna, samovoljno će se skloniti od srama.
baš je lepo vreme danas. Kako provodiš vreme ovih dana? Uglavnom sama. Želim sebe da budem dobro društvo. Zar ne misliš da je samoća bolja od tvoje? Možda se nekada negde sretnemo. Ja ću sebi biti isti kao onda. I ti ćeš sebi biti ista. Ali meni nećeš, a neću ni ja tebi. Možda ćemo se sresti i setiti jedno drugog kakvi smo bili. Setit ćemo se lepog, setit ćemo se ružnog, setit ćemo se onoga što je moglo da se desi, setit ćemo se i onoga što se nije desilo u mojoj glavi ili u tvojoj. Ej, ćao. Ćao. 100 godina se ne videsmo. Da, baš. I tako. Šta ima kod tebe? Nema ništa. Sve po starom. A ti? Pa da, eto, isto tako. Živi se, radi se. Sve po starom. Uvek i zauvek. Zauvek sam tvoj. Zaista nestajem. Šta ako svaki kraj nije propast, već most koji ne vidimo?
Susret sagovornika. Selektivno je sagledavao sricanje sićušnih simbola i sistematizaciju sličnih, smenjujući stupnjeve svesti i skrivajući suprotnost stavova stečenih snalaženjem u svom sudom svetu. A snovi su se spontano spajali u skrivenoj svesti. Stvarali su srećniji svet, slamajući stihiju sujetne svesti. Kad duša klija u neko bolje biće, nova svetlost sija što iz srca sviće. Šta pokreće taj rast, tu čežnju za promenom? Da li je to bol ostavljen ili ljubav što nosimo? Da li cvetamo kroz borbu ili u trenucima mira? Da li odgovori dolaze kako sumnja se smanji i svira? Ako srce nosi svetlost, zašto senke još stoje? Da li jurimo ka suncu ili svet oblikujemo svojim dodirom? Kad prošlost ostavimo i poletimo iznova, da li je put odgovor ili pitanja koja tražimo? I tako, kad duša klija u neko bolje biće, nije samo svetlost ta, već i pitanja vredna viđenja. Я навіть у сні боюсь доторкнутись до тебе, захмеліти і одуріти від твого тепла. Я кохаю тебе, мені більше не треба. Ти і так мені стільки щастя дала.
some emotions, with just sharing the expression, like emotions about this cooperation. Okay. Where we felt and how we felt it. Yeah, I guess at some point we completely synchronized. It was like in sync. It was the most difficult part, but except that. I'm very It was me, but when I was a child. Maybe It's because like something. I felt the energy of older one, and I looked at you like you are the older sister, and I need to follow you to enjoy this and to explore this life. And I felt one moment when I looked at you and I was feeling like, okay, maybe I'm not that bad, something like that. And for me, it was completely story about narcissistic. So in one moment, I catch myself on the things that it's exactly like in mythology, this guy who is looking to the water. So I was looking like for you how you're beautiful, and I understand that you're my like it's me. So the all movements was like I'm beautiful from here and from here. Yeah. Let's say do what you know. It's not what I know. Okay.
the first memories of the stage. My mom, моя мама, моя мама took me to dance lessons when I was 6. My dance teacher always saying before performances, it doesn't matter what happens on stage, just smile. Просто улыбайся, несмотря ни на что. Просто улыбайся. It seems to me that this is a good lesson for my life.
Voz juri kroz noć. Bez cilja, bez kraja. Prolaze gradovi, senke i lica. Prozor je platno neizgovorenih pitanja, a odgovor kasni kao posljednja stanica. Karta u ruci, ali ime ne piše. Lutam gradom, sećam se. Ima li te negde? Da li je ovo put koji sam htjela ići? Bojim se da ću te sresti. Bojim se da ću te naći. Ponekad se čini da sam ja ta koja stoji. Bojim se da ću se osmehnuti. Bojim se da ću zapevati. Sljedeća stanica nije kraj. Voz juri kroz noć, kroz vrijeme i snove. I možda je smisao samo u kretanju, u tom tihom, neprestanom drhtanju šina. A šta ako te nema? Šta ako nisi tu? Šta onda? Lutam da svet ulicama, prolazi, po kuluarima izmiče, grada. klizi, Lutam po kao pesak našim kroz prste, mestima. kao dah Idem na do stavu, mesta gde sam ti kao mirisao ime kosu, koje više gde niko sam ti ne pamti. milovao lice, ljubio usne, držao ruku, šaputao volim te bleso. Sunce bije u oči, pipam svoj put u mraku. Oči peku u zadimljenim lokalima. Kiša mi natapa kaput. Svuda te tražim. Želim da se setim. Želim da se osmehnem. Želim da ponovo budemo srećni. Želim da plačem. Na mestima koje više nisu naša. Na mestima gde te više nema. Na mestima gde ti više ne mirišem kosu. Ne milujem lice. Ne ljubim usne. Ne držim ruke. Ne šapućem. Volim te pleso. Zbogom, moja pleso. Tišina. Prostire se soba u mraku. Samo ekran telefona bledi poput meseca u vodi. Leži pored mene. Njegovo crno ogledalo priča mi o tebi. Tvoj osmeh iz prošlog leta. Tvoj glas koji je nestao u neodgovorenim porukama. Čekam. U ovom času bez dna svaka sekunda je večnost u koju gledam i pitam da li ćeš se javiti, da li ćeš reći zdravo, da li sam samo senka koju vreme izjeda dok ti odlažeš odgovor.
Sat otkucava u pozadini, ali njegovi udarci zvuče kao koraci koji se udaljavaju. Vreme prolazi, a ja ostajem ovde, zaglavljen između možda i nikad, između nade i straha da sam već zaboravljen. Vreme prolazi, a ja ostajem ovde, zaglavljen između možda i nikad, između nade i straha da sam već zaboravljen. Telefon ćuti. Njegova tišina postaje jezik koji razumem. Govori mi o prazninama između reči, o prostoru gde se vidimo pretvara u ne znam. Čak i kad ga ugasim, njegova tama oslikava tvoje odsustvo. My parents taught me this. They always believed that traveling opens my eyes. Спасибо, мама и папа. Thank you, mom and dad. I love to love.